Here we go. Heddiw dyn ni yn coleg Cwm Brân, lle mae diwrnod hyfforddi ag iechyd a diogelwch. So if you follow us all today, and then we'll go milk some cows. All right? Thank you. Wel, ar hyn o bryd, dyn ni wrthi'n godro y gwartheg. So, dyn ni wedi cael go bach ydyn dwylo i ddechrau yma. Ac hedyn, nes i wirioneddol fwynhau, a rhywbeth sy'n ni roed yn neud o blaen. Ni gyd yn trial godro'r da gyda'n dwylo. Rai o'n i fi'n credu yn gweld yn hawsach na'n gilydd. A hwnna jyst yn added bonus na, ddim yn dweud. Y job digon un donog, sy'n ni'n meddwl. Dydy hardly un o'r jobs glamorous, sy'n ni'n meddwl. Ond, dwi'n meddwl, mae jobs angen i wneud, mae'n holl bwysig i wneud, dydy. Fi'n credu bod fi wedi godro dab pryd o'n i'n iengaf, ond geifr o fi wedi wneud rhan fwyach, a ie, sy'n gwaniaeth dy fi o gwbl. Nes i sgwrto llath math o'r teitl sy'n wyneb e. Do, straight yn gornel y lle. Fresh, llath fresh o hwnna. O.